Kakas ko na ang iti asorsorat, anay lanad, iti lukot, iti pagbasaan. Ngayon ti amun, kadigi kay papanan, iti nadyusan asorsoro, nga mabasa, iti daan, atulag, iti pasit, ni misis. Tado di kiti pakasaritaan na, anay lanad, ngayon tayo suksukimatin. No, irugi tayo, ngayon gana, iti nagpatinggan na, mano atawin. So kaditi kabsat, pilyon tayo, nagiti umiso, akay papanan, tilinaon, tilokot ti pagbasaan. Iso nga, nagiti kabsat, itong tuloy tayo, tapmo, mamuan tayo, nagiti daduma, akay papanan, iti, ina aramidan iti, ni Moises, digitoy, anay lanad, karigitoy, asorsurat. Kas mabasa, iti Levitico, tanagado iti may bawal kadakwada, amakan. Ngayon iti linaon ti Biblia kabsat ko, digitoy, iti kayat na nga saun, haan, laeng, amakan, nga sumrek, iti ngiwat, ngawapan, iti tiyan, ket may lumeng, iti nalimeng, adiso. Ngayon diti kabsat, iti ibagbaga, karig iti linaon ti Biblia, iso dayjay sao nga gapo iti Dios. Iso dayta abunga nga nagapo kinkuana. Nga sumrek iti lapayag gapo ti sao ken iti panunot ken iti pustayo anasi nagturong kenkuana iti namarswa kada tayo. So dayta kabsat iti kabuklan iti linaon ti Biblia no kasano iti panangamu tayo gapo iti pamati saan ket nga gapulaen iti religion. Tadi kita kapsat isubot iti pakasarsuran tayo pakatinggaran pakababalawan iti so amin abanag. Tadi iti kunana iti Levitico iti 6 iti 24 kini Moises. Ket iti Dios nakisao ken Moises pakinunana dayta tinailanad. So kadigiti kapsat iti kay papanan na digitoy kadda kadigiti linaom tilokot ti pagbasaan nga inay nyad adalidi ni Moises digita kas pabasa ti Levitico 6 iti 25 ibagang kinaroon ken kadigiti anak alalaki akunam daytoy ti alagaden iti panagidaton gapo iti basol. Tali iti kabasol isubot lang di kinani adan kiniiba idi gapo di sao abunga kadigiti aramid so dayta abunga kas in tayo padigisawang kadigisasao digita iti diso pamatpatan iti daton amapuuran iso mutlaeng iti pamatpatayan iti daton gapo iti basol. So dayta kabsat na ibagbaga iti saklang iti Dios iti nasantuan unay. So alaen tayo kabsat kadigiti kay papanna tadaytoy nasantuan diso ti bagbagana ngadda kadigiti panpanunot tayo ken iti puos tayo nagturong iti Dios digita iti inna ibagbaga iti kababagas na. Tayo iti pabasa iti Exodo 35 iti 31 ket pinununa iti espiritu iti Dios iti sirib ken iti panakaawat ken iti panakaamu ken iti amin akita iti panagaramid. So dayta tinay bagbag kabsat kadi kita intay aramiden gapu ti espiritu gapu iti panakaawat tayo ken panakaamu nakasano nga amun tayo kadigitoy anilanat kadigit sorsorat. Tano digito ngayon na ibagbaga kabsat gapo iti intayo panagtrabaho iti daytoy alubong iti na ibagbaga ta iti lasag mabati ditoy alubong kadi espiritu tayo isu iti pangato nakas kinunana iti apamanetdet mabasa iti Proverbio 15 iti 24 nga kinunana iti masirip ti dalat ti biag at pangato. Iti sirip tayo sa tagpangato tapno mapanawan na iti tanam na iti baba. Iti tanam na iti baba nga kayat na nga sa awod
daytoy alasag tayo. So di kita kabsat iti pamanetnet adda ngayon tayo patyen digitoy anay lanad. Takas kini Moises idi iti mabasa iti Deuteronomio 34 iti 5. Iti kasta ni Moises nga adipen iti Dios natay ijay daga amaob. Kas mayan norot iti sao iti Dios. Suday takabsat natay gapu iti kinalakay na. Paamin tayo a tao agsubli tayo mutlang iti daga nga kas ibagbagana. Tadi iti apamanek na iti Deuteronomio 34 iti 6. Ket iso na itabon iti maob iti daga lubong iti sanguanan ti bipaor ngem awan iti makaammo iti tanem na agpapan itangaan daw. So nga nanipod idi ken itatta awan iti makaammo usadinno iti nakaitabunan na. So di kita akas pamanetnet ket agyaman nakakabsa digitoy pamanetnet ngay tayo aramiden ken tayo suksukimaten. So kay papaabot ko gapu ti Facebook no maawatan nyo kadikit kay papanan kadikit daylanad kadikit sorsorat ket agyaman ti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.